Di ba? Okay, salamat sa Ginoo. Mutubag lang mo, kuman ang basa, mutubag lang mo ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Anara. Basa ko dahil mutubag mo, ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Bulungtad. Bulungtad. Hangtod Sige. sa kanturan. Amen. So, gunda sa uno. Sige. O pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. Ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios. Ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo. Ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Siya lamang ang nagbuhat sa dagkong mga milagro. Ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Pinaagi sa kaalam gibuhat sa Dios ang kalangitan, ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Gibuhat niya ang yuta ibabaw ilawom sa tubig, ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Siya mao'y nagbuhat sa adlaw ug sa bulan, ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Ang adlaw nagmando panahon sa adlaw, ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Ang bulan ug ang bituon nagmando sa kagabhion, ang iyang gugma bulungtad hangtod sa kanturan. Amen. So salamat kayo sa gugma sa Ginoo nga nining kaugtohon kining apartment at ang ginatugyan ngadto sa Dios. Ug labaw sa tanan ang Ginoo gyud may mamuhat niini nga ang tanan nga mangabang mag-boarding house dire mahimong buutan, mahimong yung matinud-anon. Kaya daghan kayong boarding house nga musibatra. Magbilin og daghan utang. Pero si mamo agad kalimot na ako. Ako gaboy ka didikar dito sa Dinespikas. So nagahinom-hinom gikagihapon ako sa last hour na. So salamat kayo atong kung butangan og lana inyong hangkamo. Nya muhikap lang ta sa kada dingding sa balay. Pasalamat talabaw sa tanan sa Ginoo. Yan po sa Ginoo. Thank you Lord. Salamat Ginoo akong ginatugyan kanimo kining apartment. Salamat po Dios nang mamuyo niini. Di abota dito tanang mamuyo dinhi Ginoo. Good pa ta? Ay, bebe. Salamat sa mga trust sa Lord. Yan kanimo Ginoo. Lord, Picture mi dong. in Jesus name we pray. Nag-video ka, te? Sige, picture din na. Yes. Oo. Ayaw hapon picture ha? Pero nga akin sa akin. Masuta na tanang nga. Oh, masyado lang. Una-una ang cellphone kamay.